Pastor pitling lo an thu kan relsaknak ih a poi sawnmi cu pastor pitling le ṭha em nei na cing ih ziangman tuah thei lo ding ih kawhhran upa nih an tuah ṭheumi hi a poi sawn. Kan pastor tam sawn hi pitling le rinsan tlak zet an si ko nain kawhhran sungah zalen tak ih hna ṭuan thei lo dingin kawhhran upa, dikon le hruaitu pawl nih hin an dawnkham ṭheu. Cutikah pastor tam sawn hi ziangman thei lo le thiam lo vekin kha dai ten an um men. Kan ruat tlang ning pei, kan pastor pawl hi tlawng phunphun an kai. Cu lawng si lo, tlawng an kainak ah ca ṭha ṭha, ca phunphun an siar. Cuih an theihmi thu pawl kha kan kawhhran ah kan nauhak pawl, kan mino pawl, nu le pa, kawhhran mipi hrangah thlarau lam dan ah, taksa lam dan ah a phunphun in ṭhansonak ṭha ṭha zirh theitu, hruai theitu an si ko nain, kan pastor rekkhat ta cu PhD doctor dinhmun rori kha an si khalle, kawhhran upa pawl nih hin hi anmah ih a ṭha timi Pathian thu an hmuhmi le kawhhran hrang ih a ṭha ti ruahnak kha suak thei lo dingin, mang thei lo dingin a nah note, a note a kheu tikah an rak siktan ṭheu ih ṭhang thei lo, rah thei lo, par thei lo ding kha dawnkham ṭheu. Ruat tlang ning uhsi. Kawhhran upa pitling zet le pastor pitling zet hi a siatnak a ṭhatnak rel ka tum lo ding ih, kawhhran hrangah thil ṭha tuah dingah hin kawhhran upa ṭha khal a ṭha em em, pastor pitling sin ta cun annih cu pastor ṭuannak ding hrangah Baibal ih a zir rori in kum 4, kum 5, kum 10 an zir. Cumi an zirmi kha mipi hrang rori a si ti an zir. Kawhhran upa kannih cu a tlangpi tam sawn hi Baibal kan zir lo, Baibal hi kan thei lo ih ti thusimmi ngai cop ih zir copcop kha kan si. Kan theih lo, kan theih lo tinak sawn si loin kha pastor zirnak neitu le zir lotu thawn cu tahṭhim theih kan si lo cu. Cutikah kan pastor tampi kha pitling em em an si ko nain kawhhran sungah cangvai thei lo ding ih kan kham ṭheumi kha a poi a si. Asinain rekkhat lehlam ah kawhhran pastor rekkhat hi an pitling lo ruangah le kawhhran hrangah thil ṭha tampi tuahsuak thei lo ruang ih kawhhran upa ih cangvaihmi kha cu a sual a poi tluk lo nain, cunak ih a poi sawn cu kawhhran sungah pastor pitling em em ziangman ṭuan thei lo ding ih an dawn kan khamsak ṭheumi kha a poi zet a si. Curuangah kan kawhhran ah kan pastor pawl ziangtin hna an ṭuan? An theih na cingin theih lo vek ih an umsanmi ziangzet a um? Cumi an theihmi, an neihmi thu ṭha ṭha kha phorhsuak, kawhhran hrangah ṭhatnem santlai an mangsuak theinak ding hrangah kawhhran upa nih kan bawm ih kan sawmdawl awk ding ih a si rimrim sawn a si tite kha tuni ah a pastor hi pitling hi an tam sawn so khaw. Curuangah kan kawhhran ah kan pastor pawl khi phundangpi in hmuh pang hlah uhsi tite kha ka lo sawm duh. Lungawi.